balam jo barabah. Barabah lalu balam mandi. Sairiang salam sarato sambah. Sambah dibukak salam kumbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun baribu kali ampun. Ampunlah kami dek pangulu, niniak jo mamak nan saundang. Nan gadang basa batuah. Urang nan arif bijaksano, suluah bendang dalam nagari. Jari sapuluah nan kami susun, batakuakan kapalo nan satu, jo sambah datah kami jalang. Gadang nan indak taimbau gala, ketek ko indak tasabuik namo, jaweklah sambah dari kami. Salam tauntuak ka ulama, urang sakitab saugamo, kitab lah nyato dari Allah, sunnah lah nyato dari Nabi. Rela jo maaf kami minta, kabake ayah nan jo bundo. Maafkan kami ka malangkah, rilakan kami ka mangirai. Kami sagalo anak mudo, dari Grup Randai Minang Sapakat, di dalam Desa Koto Lamo, Kenagarian Muaro Takuang, Kecamatan Kamang Baru, Sijunjuang namo kabupatennyo. Gadang mukasuik jo sangajo, mambaok dunsanak kasadonyo, mandangakan curito randai, kaik bakaik rotan sago, takaik di aka baha, tabang ka langik tabarito, jatuah ka bumi manjadi kaba. Yo nan takaba, diri Lareh Simawang, duo jo diri Siti Jamilah. Mandaki banyaklah kabuik, manampuah hutan kayu jati, kayu kalek banyak babuah, bacampua jo kayu kameh. Sambah sakitu kami sabuik, panghulu banyak nan sakti, rang gadang banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramaik, di nan sakarang kini nangko. Samulo kaki ka malangkah, samulo tangan ka mangirai, jo dendang di arak langkah, tandonyo randai kan kami mulai. Alai, alai, tabang ka alai, tabanglah pipih duo tigo. Tabanglah pipih duo tigo.